Shorty said she groovy, she like a jam. I'm gonna teach you how to body slam. Shake your body, shake it, baby, shake it on down. Shake your body. I'm gonna teach you how to body slam.どっちやろうな。トップ VS ブレイク。ジャッジのお三方よろしいでしょうか。それではジャッジへ参ります。3、2、1、ジャッジ。勝ったのはブルギーエコー。レディスの大きな拍手をお願いします。